Hai guys, balik lagi salah gue lagi. Saya pakai tulisan lagi, oke? Hey guys, dan saya balik lagi dengan saya bermain burung. Burung apa ya? Lupa guys. Tapi ini bagus banget loh game. First, aku suka game ini. Aku jadi parrot kan aku udah beli ini. Pilih his picture. So we gonna make a channel. We gonna make a channel. Make a channel. Aku pakai bahasa Inggris saya guys. Channel. We gonna make a channel. Woohoo. We gonna make a channel. Woohoo. Jadi kita ini itu lagi, aku mau nyari rumah. Tapi juga bagus sih di sini. Ya sih. Aku bingung mau ngapain lagi kalau di sini itu aku bisa terbang, bisa apa aja. Tapi ya kita pergi aja yuk. Hi guys, where I gonna go? Where I gonna go with my YouTube? Bye. Gonna go. Recording. Rock. Dekat bacanya kayak sih. Record. Let's go guys, kita terbang. Aku gak tahu. Oh ini kayak dulu tempat aku nih. Sebenarnya saya dulunya pertama main ini seru banget guys. Aku jadi member. Aku nggak ada kalau aku jadi member ya guys. Jadi kita nyari rumah apa tetap di rumah sini aja guys. Bentar guys, saya diam dulu dan saya cari member yang baru aja. Vlog, oke. Blue Ocean Blue. Aku World of Fun iya. Ada namanya bagus banget. Yes. Tapi dia bercahaya. Wow. Bagus banget loh guys. Ya kan? Aku aja loncat berapa kali. Apa kita mau jadi swan apa ini parrot? Kita akan jadi swan. Kita akan ganti sebentar. Oke guys. Ganti dong guys. Apa? Oh yang mana? Yang Bendy. Oke. No Bendy. Deret. Ada Bendy lagi. Hantu. Kayak itu kemarin. Udah. Apa? Oh ya ini kan kembar. Nih. Oke lanjut. Kita mau main mana? Kita jadi swan ya. Oke kita jadi swan. Swan. Kita pakai swan. Oke. Fuzzy those blue. Oke. Aku suka. Blue. Oh itu. Oke, let's go. Kita masuk. Tarik sudah. What? Phoenix. Wait. Oh, nice. Wait, I want to be a member with him. Oh, Phoenix skin. No, I need a Phoenix skin. Hello. Takut saya guys, sumpah. Halo. Kita jadi takut loh guys, sumpah. Yay, halo. Makanya aku jadi takut guys, sumpah guys, aku jadi takut. Hey. What?
Phoenix, tapi dia kecil, Phoenix kecil. But he is the bigger one. Oke, kita ganti lagi guys karakter. Sumpah aku mau capek. Oke, balik lagi guys. Kita akan ganti lagi aja. Maaf guys, saya udah beli sih, tapi kayak kita akan mau beli apa tuh namanya? Oh my god, where is the Phoenix? There we go. Oh, ada Phoenix. Oke, bye. Salah. Oke, lagi mau proses. Oke, tunggu guys, saya lagi mau proses uangnya. Gak berhasil guys. Saya mau banget loh Phoenix, tapi ya udah. Kita nanti akan beli ikan tadi. Ya udah, yuk lanjut nih jadi. Aku tidak warna tapi. Kita gak bisa ganti warna lagi guys. Sumpah aku jadi stuck pakai warna ginian. Ya stuck. Coba kita lihat yuk, itu ya. Night Fury. Ya, halo. Oh, jadi Night Fury kayak gitu. Night Fury. Udah siapa tadi? Oh my god. Oh, jadi dia dah. Coba wih. Tadi loh. Oh my god. I want to be here. Oh my god, he's the lighter. Oh wait, what? I did. Wait. Oh, we are like very. The eagle. Oh my god! Oh mama! Bakwa. Wait, what? Halo teman-teman, guys, maaf saya gak pakai suara tadi. Aku akan mematikan video ini terus aja guys. Jadi kalau ini maaf ya guys, kelamaan saya terbang mulu gitu-gitu. Ya guys, kita kan build on this, please. Dan bye guys. Woohoo!